האלט מען דף עיין ד' עמוד א', אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, פאר שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער, לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי און לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב, טבעת של עבודת כוכבים, א רינגל וואס מען האט גענוצט פאר תקרובת פאר עבודה זרה. In other words, מען האט פארצירט דערמיט א געטשקע. א רינגל, מען האט פארצירט, געמאכט א necklace דערפון, whatever it should be, ווערט עס אסור בהנאה. שנתערבו במאה טבעות וואס האט זיך אויסגעמישט מיט 100 מותר'דיגע טבעות, אריין אין א jewelry store. Now א טבעת, א רינגל, ווערט נישט בטל ברוב, ס'איז א דבר חשוב, ס'איז א דבר שבמנין. און ממילא מדרבנן ווערט עס נישט בטל, אבער לאמיר געדענקען מן התורה די עיקר הדין ווערט עס יא בטל אזוי ווי any אנדערע רוב. Now ונפלו אחת מהן, מהם, איינע פון די וואס זענען יעצט געווארן אויסגעמישט פון די גאנצע batch of א הונדרעט, פון די lot פון א הונדרעט, לים הגדול אריין אין Mediterranean, די ים התיכון. איז הלכה הותרו כולן, אלע 100 ווערן יעצט מותר whatever די האסט left, דאמרינן ווייל מ'זאגט הך דנפל היינו דאסירא, יענער וואס איז אריינגעפאלן מסתמא איז דאס געווען די אסור'דיגע, ממילא גייט מען מיקל זיין. און again, מ'גייט גיין צו די עיקר הדין, עיקר הדין מן התורה איז איז בטל ברוב, אויב אזוי קען מען מיקל זיין, די גאנצע איסור איז נאר מדרבנן, ממילא אויב איינס איז פארלוירן געווארן האבן חזל מיקל געווען מ'קען אננעמען אז מסתמא איז דער וואס איז אריינגעפאלן איז דער רינגל וואס איז געווען אסור, אבער דווקא לאמיר קלאר מאכן די יסוד, דאס איז נאר ווען ס'איז אריינגעפאלן on its own, לאמיר זאגן די ווינט האט עס געבלאזן און ממילא איז עס אריינגעפאלן, אבער אויב א מענטש נעמט א רינגל און ער וויל כשר'ן דורך אריינווארפן איינס אין ים אריין, אפילו ס'איז געווען בשוגג, גייען די אנדערע נישט ווערן מותר, ווייל חזל האבן גוזר געווען אויף א שוגג, קען זיין ער גייט עס טון במזיד מתיר צו זיין די תערובות, ער גייט זיך מאכן ווי עס איז געווען א mistake, ממילא האט מען גע'אסר'ט. סאו אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט נעכטן, אין מבטלין איסור לכתחילה, און אפילו אויב מ'האט עס למעשה יא געטון, גייט עס נישט העלפן, ווייל מ'איז גוזר שוגג אטו מזיד. און די זעלבע זאך מיט די רינגל, ער האט עס אריינגעווארפן במזיד גייט עס נישט העלפן ווייל עס איז מבטל א איסור, האבן חזל גוזר געווען שוגג אטו מזיד. קומט אויס, נישט נאר ווען ביסט מבטל די איסור ברוב, דא איז דאך נישט געווען קיין רוב מעשה, ווייל עס איז אריינגעפאלן אין ים, איז נאך אלץ דא דער כלל אז אין מבטלין איסור לכתחילה, און יעדע אופן פון גורם זיין היתר טאר מען נישט טון מיט א כוונה צו טון, און טאמער האסטו יא געטון גייט עס נישט העלפן. So לאמיר זאגן איינער האט א מאכל, עס איז אריינגעפאלן דארטן א פליג, אדער א צווייטע בריה, א ווארעם, מען קען עס נישט זען, ווערט די מאכל אסור. גייט נישט יעצט העלפן צו צומאלן דעם מאכל און מאכן קאמפאט דערפון, ווייל דו טוסט עס בכוונה צו מבטל זיין די איסור, it's not gonna help. אבער אויב גייט מען עס מרסק זיין, מען גייט עס crush ן, און ס'איז נישט כדי מבטל צו זיין די איסור, לאמיר זאגן ער וויל מאכן דזשעם, צו ער וויל מאכן א pureed soup פאר א אלטע זיידע, היות זיין כוונה איז דא נישט מיט א כוונה מבטל צו זיין די איסור, there is a different reason why he is doing it, even though ער ווייסט אז דורך דעם גייט די איסור ווערן בטל, עט עס זיין מותר. אבער עס איז דא וואס זאגן אז עס איז מותר, on different אופנים, אבער מען זאל פרעגן א רב פאר מען גייט עס טון, אלעמאל מען האט א שאלה כדאי צו פרעגן א רב, און טאמער נישט you get into trouble אזוי ווי דער שווער די עם הארץ וואס מען שמועסט אן א וואך. Now, local Orthodox rabbi, correct. Now די פראבלעם איז ווען די עם הארץ ווערט די rabbi, דאמאלס you get into trouble, יא. Now בשרצים און תולעים און קליינע ווערעמלעך, איז דא וואס מיינען אז דורך דעם וואס מען גייט עס צומאלן, פאלט אוועק די איסור, ס'וועט נישט בלייבן קיין גאנצע ווארעם, ס'וועט נישט בלייבן קיין בריה שלימה. אבער אסאך פון די ווערים זענען אזוי קליין אז אפילו ווען דו צומאלסט עס בלייבט עס נאך אלץ גאנץ. מען מאכט אסאך מאל strawberry sauce, right? ס'איז דא קליינע seeds וואס מען זעט נאך אלץ וואס בלייבן איבער אלץ seeds, right? די שווארצע dots בלייבן אסאך מאל איבער. די ווערים קענען זיין קלענער ווי די שווארצע dots, so ס'נעמט נישט אן מיט א ברייטקייט אז מסתמא איז די איסור בטל געווארן, ס'איז זייער מעגליך אז ס'איז נאך אלץ דארט. איתיביה רבא לרב נחמן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, אפילו אחת בריבוא, אפילו איין בהמה וואס איז אסור האט זיך אויסגעמישט מיט 10,000 מותר'דיגע בהמות, יומתו כולן דארפן אלע הרג'ען, דארפן אלע לאזן שטארבן. אבער אמאי, פארוואס? ווען די ערשטע בהמה איז שוין געשטארבן, נימא דמית, איסורא מית. זאג אז דער וואס איז געווען אסור איז מסתמא געשטארבן, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט דא לגבי די ים, אז דער וואס איז אריינגעפאלן איז מסתמא געווען די איסור. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רבא, רב דאמר כרבי אליעזר, רב גייט אזוי ווי א שותף וואס פון רבי אליעזר, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, רבי אליעזר, אונז האבן שוין געהאט צוגעברענגט אז רבי אליעזר אומר אם קרב הראש של אחד מהן, ס'דא קרבנות און איינער פון זיי איז געווען א בעל מום, מ'ווייסט נישט וועלכע ס'איז, ס'האט זיך אויסגעמישט צווישן אזויפיל אנדערע קרבנות, מ'האט שוין מקריב געווען איין קאפ, איז הלכה יקרבו כל הראשים כולן, ווייל איך נעם אן אז די ערשטע וואס מ'האט געטון by mistake איז מסתמא געווען דער בעל מום. אבער אונזער משנה וואס זאגט אז אלע בהמות דארפן שטארבן האלטן אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף רבי אליעזר און זיי זאגן דו טארסט נישט מקריב זיין די rest. יא ס'איז דא א שיטה וואס האלט אזוי, רבי אליעזר, ער קען האלטן אזוי ווי רבי אליעזר, אבער אונזער משנה די חכמים האלט אונזער משנה האלט אזוי ווי די חכמים ממילא קען מען נישט מיקל זיין. פרעגט די גמרא, והאמר רבי אלעזר, דער אמורא רבי אלעזר האט געזאגט, לא התיר רבי אליעזר, דער תנא רבי אליעזר האט נישט מתיר געווען אז מען זאל מעגן מקטיר זיין די איבריגע קעפ, אלא שניים שניים, נאר טאמער מען נעמט צוויי אויף אמאל, ווייל אויף אזא אופן איז זיכער איינער פון די צוויי קען מען זיכער מקטיר זיין, ווייל עס איז נאר דא געווען איין של איסור, so יעדע מאל וואס מ'איז מקטיר איז נאר דא איינס ספק איסור און איינס וודאי מותר, מילא נעם איך אן יעדע מאל דער קאפ איז זיכער נישט פון די איסור, און איינמאל איך זאג שוין דער די רעכטע איז נישט קיין איסור, מסתמא די צווייטע אויך נישט קיין איסור און איז עס מותר. אבל אחד אחד צו נעמען one at a time לא גייט אפילו רבי אליעזר אויך נישט מתיר זיין ווייל קען זיין למעשה דו נעמסט יעצט די של איסור. אויב אזוי פארוואס האט רב נישט געזאגט די זעלבע rule ער איז נאר מתיר די טבעות טאמער ס'גייט זיין צוויי אויף אמאל? דאס הייסט אזוי, ס'דא צוויי סברות פארוואס מ'זאל מיקל זיין, איינס, מ'האט שוין מקטיר געווען איינס, און ס'איז אפשר מ'קען זאגן אז די וואס מ'האט שוין מקטיר געווען איז געווען די של איסור, יעצט זענען אלע אנדערע מותר. number two, אפילו אויב דו גייסט זאגן אז די ערשטע איז געווען של איסור, אבער יעצט גייסטו גייסט טון צוויי צוזאמען, גיי איך זאגן איינער פון זיי איז זיכער מותר, איז מעגליך אז די צווייטע איז אויך מותר אזוי ווי אים. so ביי די וטבעת פון די עבודה זרה וואלט מען געדארפט זאגן איינס, אולי קען זיין דער וואס איז אריינגעפאלן אין ים אריין איז געווען דער של איסור, אויב אזוי אלעס וואס איז דא איז מותר, ווען דו פארקויפסט צוויי צוזאמען דווקא דאמאלס קען איך לכאורה מיקל זיין. so פארוואס האט רב געזאגט ס'איז גענוג איין יסוד, יסוד א', איינס איז אריינגעפאלן, okay מ'ווייסט שוין נישט זיכער מ'קען שוין מיקל זיין, פארוואס? אמר ליה האט רב נחמן געזאגט צו רבא, אנא תרתי קא אמינא, ביסט גערעכט, איך האב אויך נאר געזאגט ווען איך זאג אז מ'קען פארקויפן א רינגל האב איך נישט געמיינט איינס אויף אמאל, נאר עס דארף זיין טאקע נאר צוויי אויף אמאל אזוי וועט מען האבן ביידע היתרים אזוי ווי רבי אלעזר האט געזאגט, היות ביי יעדע מכירה איז יעצט דא איין רינגל וואס איז זיכער מותר, נעם איך אן אזוי ווי איינס פון די צוויי איז מותר, מסתמא די צווייטע אויך מותר און דער וואס איז אריינגעפאלן אין ים איז מסתמא געווען דער של איסור. אמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב, טבעת של עבודת כוכבים, א רינגל פון א גוי וואס ווערט נישט בטל, שנתערבה במאה טבעות וואס האט זיך אויסגעמישט מיט א lot, א box פון הונדרעט אנדערע רינגלעך של היתר. so we have a total of 101 at this point. ופרשו ארבעים למקום אחד ושישים למקום אחר. so basically really וואס די גמרא וויל זאגן, די גמרא קען זאגן 49 און 51, די גמרא וויל זאגן א רוב און א מיעוט. so מ'מאכט עס גרינגער 60 און 40, אבער נישט אז די numbers are specific. די עיקר איז א רוב און א מיעוט, so ס'איז יעצט דא צוויי lots. so ס'איז ופרשו ארבעים למקום אחד ושישים למקום אחר. יא, so we have two separate boxes פון רינגלעך. פון דארט פרשה אחת מארבעים, איינס פון די 40 האט זיך אויסגעמישט מיט אנדערע רינגלעך וואס זענען מותר. איינער פון די 40 איז אריינגעפאלן לאמיר זאגן אין נאך א box פון רינגלעך פון היתר, not די 60, די original partner די 60, איז אינה אוסרת גייען די וואס זענען אויסגעמישט יעצט די second batch נישט ווערן אסור. טאמער אבער איז ארויסגעפאלן א רינגל פון די רוב batch, אחת משישים פון די 60, און ס'איז אריינגעפאלן אין א אנדערע batch, נישט די 40, א different מותר'דיגע batch, אוסרת גייט עס אסר'ן די second batch. פרעגט די גמרא מאי שנא, פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן די צוויי? מאי שנא אחת מארבעים וואס האט זיך אויסגעמישט אין די אנדערע, דלא וואס איך אסר נישט, דאמרינן ווייל איך זאג, אה, ווייסט ווי די איסור איז? איסורא ברובא איתיה, ס'איז מסתמא צווישן די 60 ביי די רוב. אויב אזוי, אחת משישים, ווען איינס פון 60 פאלט ארויס, נמי אמרינן איסורא ברובא איתיה, מסתמא איז עס צווישן די אנדערע 59, פארוואס זאל מען אסר'ן? אזוי ווי ביי די 60 against 40, זאג איך אז די איין רינגל פון עבודה זרה איז זיכער געבליבן ביי די 60 נישט ביי די 40 ווייל די שישים איז רוב versus די 40, אויב אזוי ביי די שישים ווען איינס איז אריינגעפאלן ערגעץ אנדערש איז מסתבר אז די פון עבודה זרה איז געבליבן ביי די 59 וואס זענען געבליבן אין די box, נישט אין די נייע box וואו עס איז יעצט אריינגעפאלן. זאגט די גמרא, אלא זאגט די גמרא, דאס איז זיכער, רב מיינט אזוי צו זאגן, אם פרשו ארבעים כולן למקום אחד, אויב אלע 40 זענען אריינגעפאלן, די גאנצע box האט זיך אויפגעמאכט, איז אריינגעפאלן אין אסאך אנדערע וואס זענען מותר, אין אוסרת גייט עס נישט אסר'ן די צווייטע batch, ווייל איך זאג טאקע, דער אסור'דיגע רינגל איז געבליבן ביי די 60, די original 60 ביי די רוב. טאמער שישים למקום אחד, די 60, די גאנצע, די גרויסע batch פון 60 איז אריינגעפאלן אין א אנדערע batch, לאמיר זאגן פון 100, אסרת גייט עס אסר'ן אלע 100 מיט די 60, ווייל איך נעם אן, די איסור איז זיכער אין די רוב אין די 60, קומט אויס יעצט אין די batch איז יעדע איינס קען זיין דאס איז די רינגל וואס איז אסור, אויב מילא גייט עס זיין אסור, און אין הכי נמי, אויב איין רינגל פון די 60 גייט אריינפאלן אין די batch, גייט די second batch זיין מותר, that's not gonna be a problem, ווייל ס'איז נאר איינס, די רוב איז מסתמא געבליבן די איסורים דארטן, קומט אויס די חילוק צווישן 60 צו 40 איז נישט ווען ס'איז געפאלן איין רינגל from either batch צו א אנדערע, ווייל דעמאלט טאמער יא וואלט אלעס געווען מותר. די חילוק איז ווען אלע 60 זענען אריינגעפאלן אין א אנדערע batch, אדער אלע מ', אלע 40 אין א אנדערע batch. So ווען אלע מ' זענען אריינגעפאלן, אלע 40 זענען אריינגעפאלן, גיי איך מיקל זיין, ווייל איך זאג די פון די עבודה זרה ביסטו געבליבן ביי די 60. ווען אלע 60 פאלן אריין, היות דארט איז די רוב, זאג איך מסתם איז נאך די איסור דארטן צווישן זיי, ממילא גייט עס זיין אסור. ווער געווען דער בעל המימרא? אמר רב יהודה אמר רב. זאגט די גמרא, כי אמריתה קמיה דשמואל. ווען רב יהודה זאגט, ווען איך האב איבערגעזאגט דער מימרא צו שמואל, לאמיר געדענקען אז שמואל, רב יהודה איז געווען א תלמיד קודם פון רב, ווען רב איז נפטר געווארן איז ער געגאנגען צו שמואל, זעט מען אסאך מאל אין די גמרא, איך האב געזאגט פאר רב און נאכדעם האב איך עס געזאגט פאר שמואל. So כי אמריתה קמיה דשמואל, איך האב איבערגעזאגט די פסק פאר שמואל, אמר לי האט ער מיר געזאגט, I don't feel comfortable. הנח לעבודת כוכבים, זיי נישט אזוי מיקל ביי דיני עבודה זרה, שספיקא, ווייל אפילו א ספק איז ספק ספיקא, אסירה עד סוף העולם, ס'בלייבט דאס אויף אלעמאל, עבודה זרה איז אזוי הארב, אזוי חמור'דיג, מ'קען נישט מיקל זיין, אפילו א ספק ספיקא וואס איז אריינגעפאלן אין נאך א ספק ספיקא, multiple generations פון ספק ספיקא, קען מען נאך אלץ נישט מיקל זיין, דער פסוק זאגט, לא ידבק בידך מאומה מן החרם, nothing, no שייכות צו עבודה זרה. שספיקא, ספק ספיקא אסירה עד סוף העולם. און היות מ'קען נישט מיקל זיין ביי עבודה זרה אפילו ביי א ספק ספיקא, סיי טאמער אלע רינגלעך האבן זיך אויסגעמישט מיט אנדערע רינגלעך, סיי טאמער איינס האט זיך אויסגעמישט, איז אלעס אסור. און אפילו אויב פון די צווייטע batch האט זיך אויסגעמישט אין א דריטע batch, גייט די דריטע batch אויך זיין אסור, אויף אלעמאל ס'בלייבט אסור. So וואס זאגט 60 און 40 אז עס איז אזוי? ער דינגט זיך. דינגט זיך, אלץ איז אסור. מיתיבי, איך האב געפרעגט א קשיא פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט ספק עבודת כוכבים, אז ספק טאמער איז עבודה זרה אסירה איז עס אסור, ספק ספיקא, שוין דא צוויי ספיקות, מותרת איז עס מותר. וואס וואס מיינט א ספק, וואס מיינט א ספק ספיקא? כיצד? כוס של עבודת כוכבים, לאמיר טראכטן פון א שיינע גלאז, א שיינע בעכער, ס'איז א דבר חשוב וואס מ'איז מקריב פאר עבודה זרה, און שנפל לאוצר מלא כוסות איז אריינגעפאלן אין א warehouse מיט טויזענטער בעכערס, איז הלכה כולן אסורין, ווייל א בעכער ווערט נישט בטל, ס'איז א דבר חשוב, ס'איז א דבר שבמנין, מען פארקויפט עס per unit, אדער אלס חומרא דעבודה זרה, ממילא ווערט עס נישט בטל. פירש אחד מהן לריבוי, טאמער איינס פון די כוסות איז אריינגעפאלן אין 10,000 אנדערע, און נאכדעם it went another generation, ואחד, און איינער פון די 10,000, מריבוי לריבוי צו 10,000 אנדערע, מותרין איז אלעס מותר, סיי די ערשטע 10,000, סיי די צווייטע 10,000. זעסט אבער פון דער ברייתא, אז אפילו ביי דיני עבודה זרה בין איך מיקל ביי א ספק ספיקא. נישט אזוי ווי שמואל האט געזאגט, שמואל האט געזאגט מען דארף מחמיר זיין ביי א ספק ספיקא. זאגט די גמרא תנאי, ס'איז א מחלוקת פון תנאים. דתניא האט זיך געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, רימוני בדן, דאס איז די טייערע רימונים פון א special פלאץ, וואס זענען גאר טייער, ס'איז א דבר שבמנין, וואס זענען אדער של ערלה אדער פון תרומה, וואס האבן זיך אויסגעמישט מיט מותר'דיגע רימוני בדן, איז הלכה אוסרין בכל שהוא זיי בלייבן אסור אפילו איינס, רימוני בדן איז פון די זעקס זאכן וואס ווערן נישט בטל מחמת חשיבותן אפילו לויט די חכמים, ממילא איז עס אסור. כיצד? נפל אחד מהן, איינער פון די רימוני בדן וואס זענען אסור לתוך ריבוא צו 10,000 רימונים וואס זענען מותר, און מריבוא לריבוא, another generation צו א אנדערע 10,000, איז אלעס אסורין, אלע 20,000, אלעס איז אסור, even though ס'איז דא א ספק ספיקא. רבי שמעון בן יהודה אומר, משום רבי שמעון, אז לריבוא, אלע די ערשטע טויזנט וואס די ערשטע רימון איז אריינגעפאלן דארטן גייט עס טאקע זיין אסור. גייט עס טאקע זיין אסור. אבער מריבוא לשלושה טאמער פון דארטן פון די 10,000 פאלט עס אריין אפילו אריין צו דריי, און משלושה למקום אחר פון די דריי גייט עס גיין צו א אנדערע group, מותר גייט עס, ס'הייסט א פערדע געמישאכטס, מותר איז עס מותר. פארוואס? סיי די דריי זענען מותר, סיי די אנדערע תערובות איז אויך מותר. קומט אויס די תנאים קריגן זיך אריין, טאמער ביי א ספק ספיקא טאמער ס'ווערט מותר אדער נישט. זאגט די גמרא שמואל, שמואל וואס האלט ביי עבודת כוכבים איז הארבער פון אנדערע איסורים, און ער האלט אז אפילו ביי א ספק ספיקא, וואס ביי אנדערע איסורים איז ער מיקל, ביי עבודה זרה איז ער מחמיר און ער האלט אז ס'איז אסור, דאמר כמאן, ווי וועלכע פון די צוויי שיטות גייט ער זאגן? אי כרבי יהודה קען נישט זיין ווייל אפילו בשאר איסורים אפילו ביי אנדערע איסורים ביי תרומה און ערלה האט ער אויך געזאגט אז א ספק ספיקא דארף מען נישט, ער האט געזאגט אז א ספק ספיקא אסור וועט זיין אסור נישט נאר ביי עבודה זרה, ווייל רבי יהודה רעדט דאך וועגן די רימונים רעדט מען דארט וועגן ערלה און תרומה נישט ביי א איסור פון עבודה זרה, so ווי אים קען נישט קען עס נישט זיין. אי כרבי שמעון אפילו ביי עבודת כוכבים נמי שרי, רבי שמעון איז מתיר אפילו ביי די הארבע עבודה זרה ביי א ספק ספיקא איז ער אויך מיקל, so ווי וועמען גייט שמואל האלטן? וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז שאני ליה לר' שמעון בין עבודת כוכבים לשאר איסורים אז אפילו ר' שמעון וואס איז מיקל ביי ספק ספיקא איז נאר ביי אנדערע איסורים ביי ערלה און ביי תרומה אבער ביי עבודה זרה גייט ער מחמיר זיין און גייט זאגן אז שמואל האלט אזוי ווי ר' שמעון אלא הא דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא ספק עבודת כוכבים אסירה איינמאל א ספק איז אסור ביי עבודה זרה איז ספק ספיקא מותרת א ספק ספיקא איז מותר. איז מני ווי וועם גייט עס גיין? לא רבי יהודה ולא רבי שמעון, לויט וויאזוי דו ווילסט יעצט לערנען פשט אין רבי שמעון אז אפילו רבי שמעון איז מודה. אז ביי ספק ספיקא דארף מען מחמיר זיין ביי עבודה זרה, ווי וועם גייט יענע ברייתא? גייסטו מוזן זאגן ניין, רבי שמעון מאכט נישט קיין חילוק צווישן עבודה זרה צו אנדערע איסורים, ביי ביידע איז ער מתיר טאמער ס'דא א ספק ספיקא, און די ברייתא גייסטו זאגן גייט אזוי ווי רבי שמעון. קומט אויס אז שמואל וואס מאכט א חילוק צווישן עבודה זרה צו אנדערע איסורים האלט נישט נישט אזוי ווי רבי יהודה און נישט אזוי ווי רבי שמעון. זאג מיר לעולם נעם עס אריין איך זאג די ברייתא גייט אזוי ווי ר' שמעון וואס איז מתיר תערובות בדבר חשוב דורך א ספק ספיקא אפילו ביי עבודה זרה. שמואל סבר לה כרבי יהודה בחדא, ער האלט ביי איין דין גייט ער פסק'ן אזוי ווי רבי יהודה ביי עבודת כוכבים פסק'נט ער אז מען גייט נישט מתיר זיין א ספק ספיקא, ופליג עליה בחדא ביי די אנדערע איסורים גייט ער מיקל זיין ווייל לויט רבי יהודה אפילו ביי די אנדערע איסורים ווערט עס נישט מותר ביי א ספק ספיקא, לויט שמואל דא גייט מען יא מתיר זיין anything but עבודה זרה גייט שמואל מיקל זיין. קומט אויס ביי די שאלה פון א ספק ספיקא האבן מיר דריי שיטות. ר' שמעון האלט אפילו ביי עבודה זרה, די הארבע עבודה זרה, קען מען אויך זאגן אז ס'איז בטל, ספק ספיקא גייט מיקל זיין. רבי יהודה האלט אפילו די לייכטע אנדערע איסורים, תרומה און ערלה, קען מען אויך נישט מיקל זיין, מען דארף מחמיר זיין אפילו ס'איז א ספק ספיקא. שמואל שפאלט עס און זאגט ס'איז א חילוק. לגבי עבודה זרה מאכט מען די חומרא פון עבודה זרה אפילו א ספק ספיקא וועט זיין אסור, ביי אנדערע איסורים, ערלה און תרומה, איז א ספק ספיקא מותר. ווייל די famous שערוריה פון שייטלעך איז דאס געווען basically די שאלה based אויף די גמרא, ס'איז דאך דא א חשש אז מ'האט זיך געשוירן פאר עבודה זרה, און ס'איז בגדר מ'האט זיך געשוירן לכבוד עבודה זרה תקרובת עבודה זרה, אויב אזוי ווערט עס נישט בטל אפילו באלף. היות אונז נעמען אן אז אלע human hair שייטלעך האבן על כל פנים א ספק אז ס'קומט פון אינדיע, אפילו די וואס קומען אפיציעל פון אנדערע לענדער, זייער אסאך קומען originally פון אינדיע און מ'קשר'ט עס דורך די אנדערע לענדער, איז אלעס א ספק תקרובת עבודה זרה, איז עס אסור בהנאה. ווייל די וואס האבן א השגחה מיינט אז די זיי ווייסן זיכער אז די האר קומט נישט פון אינדיע עס קומט פון אנדערע פלעצער. ווייל ס'איז דא פארשידענע מדריגות אין דעם, ס'איז דא בעסערע, ס'איז דא נאך בעסערע, ס'איז דא וואס שרייבן אפילו שמירה משעת קצירה. literally איז דא א משגיח פון ווען מ'האט עס געשניטן. מעגסט נישט וויסן? וואס הייסט? איין second, איין second נאר צו יעדער א second. פון וועלכע מענטש נישט, אבער טאמער ס'קומט פון אינדיע, פון אינדיע איז כמעט זיכער ס'איז פאר עבודה זרה. okay, וואס זאגסטו? וואס זאגסטו צו יעדער? ער זאגט אז ר' מענדל זילבער דער פריימאנער רב איז מיקל, איך ווייס כדו ווייס, ר' כדו ווייס פון די סאטמארע דיין פון אנטווערפן, ער האלט אז די גאנצע שאלה איז נישט קיין שאלה, אבער רוב פוסקים, רוב פוסקים און רוב בארא פארקער דיינים, פארהער מיך נישט, פארהער מיך נישט יעצט אויף דא אין public און מאך מיר נישט זאגן קיין נעמען, אבער איך האב. Ask your local Orthodox rabbi, און פאר דעם איז דא וואס גייען שפיצלעך און נישטא קיין שאלות, סאו טאמער דיין ווייב גייט נאכנישט קיין שפיצל קויף איר א מתנה, you'll have no issues, no שאלות לויט קיינעם, און שוין. וועסט אפשר דארפן שלאפן ערגעץ אנדערש but שוין. זאגט די גמרא ווייטער, ער זאגט ער וועט האבן issues אבער נישט קיין שאלות, okay, אמר מר. זיי האבן געלערנט רבי שמעון, ברוך השם די עולם איז אויף, אמר מר, רבי שמעון האט געזאגט אין א ברייתא אויב איז אריינגעפאלן איין רימון אין 10,000 פון די ערשטע תערובות בריבוי אין 10,000, פון די 10,000 לשלושה אריין אין דריי רימונים, נישט דריי מאל 10,000, אריין אין דריי, און משלושה למקום אחר, די fourth געמישאכטס, מיט איז מיט איז סיי די דריי און סיי די תערובות וואס קומען פון די אנדערע פלעצער. עיין ד' עמוד בית. פרעגט די גמרא, this number three I don't like, וואס איז דאס? מאי שנא שלושה? וואס זאגט די ברייתא עפעס א פאטענט? ביי די דריטע געמישאכטס איז געווען דריי רימונים. די עיקר ריבית, מסתמא זאגסטו ווייל ס'איז דא א רוב. שניים נמי עיקר ריבית, since when דארף מען האבן three against one? די עיקר איז צוויי, two against one איז שוין א רוב, וואס דארפסטו האבן דריי? וואסערע number איז דריי? ס'איז אריינגעפאלן אין דריי, איינס איז אריינגעפאלן אין דריי. וואס כדי צו האבן רוב דארף עס נישט אריינפאלן אין דריי, גענוג צוויי. זאגט מען no, מאי שלושה דקתני תרתי והוא, א total of three. וואס רבי צמח האט דאך געוואלט ענטפערן, צוויי רימונים וואס זענען מותר, איין רימון וואס איז אסור which is a total of three, ממילא האסטו רוב ממילא איז ער מיקל. ואיבעית אימא קריכט מען יעצט צוריק צו שמואל. כ'גיי זאגן אז שמואל'ס שיטה וואס מאכט א חילוק צווישן עבודה זרה versus אנדערע איסורים, סבר לה כרבי אליעזר, ער האלט אז אזוי ווי רבי אליעזר אז ביי א ספק ספיקא ביי עבודה זרה איז מען מחמיר און ביי אנדערע זאכן איז מען מיקל, ווייל די משנה זאגט אין מסכת עבודה זרה אז טאמער האט איינער געבאקן אין א אויווען וואס איז געהייצט געווארן מיט העלצער פון עבודה זרה איז די ברויט אסור בהנאה, completely אסור. טאמער די ברויט האט זיך אויסגעמישט אין אנדערע ברויטן און אנדערע די אנדערע ברויטן האבן זיך אויסגעמישט אין אנדערע ברויטן, זאגט ר' מאיר, זאגט רבי אליעזר, נעם די value פון די האלץ וואס איז געווען פון עבודה זרה, נעם ברויט און די value פון די האלץ. whatever ס'איז געווען אסור, ווארף עס אריין אין ים המלח קיינער זאל נישט הנאה האבן פון דעם, אבער פאר נעמען די הנאה צו די ים המלח איז רבי אליעזר מודה אלע ברויט זענען אסור, וואס זעסטו פון דעם? אז ביי תערובות דבר חשוב ביי עבודה זרה איז אסור אפילו א ספק ספיקא, so שמואל וואס איז מחמיר עבודה זרה נישט, ספק ספיקא doesn't help, ער גייט גיין אזוי ווי רבי אליעזר און ביי אנדערע זאכן איז ער מיקל. אמר ריש לקיש, צאם עיין ד' עמוד ב'. אמר ריש לקיש, חבית של תרומה, א פארמאכטע וויין פון תרומה, וואס דאס איז איינע פון די זעקס זאכן וואס אפילו די חכמים זענען מודה אז ס'ווערט נישט בטל בתערובות, שנתערבו במאה חביות, וואס איז געווארן אויסגעמישט אין אנדערע הונדרעט פארמאכטע פעסער, ונפל אחת מהן לים המלח, איינע פון זיי זענען אריינגעפאלן אין ים המלח, הותרו כולן, זענען אלע אנדערע געווארן מותר, דאמרינן ווייל אונז גיימער זאגן, הך דנפל די איין פאס וואס איז אריינגעפאלן דאיסורא נפל איז מסתמא געווען דער פון איסור, אזוי ווי ר' נחמן האט געזאגט עמוד א' לגבי די רינגל פון עבודה זרה, אז אויב איינס אריינגעפאלן אין ים הגדול זענען אלע אנדערע מותר. דאס האבן מיר אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן אז ס'וועט נישט זיין מותר נאר צו פארקויפן צוויי אויפאמאל, אזוי ווי ביי די רינגל, ווייל דורך דעם איז איינער פון זיי איז זיכער מותר, גיי איך זאגן מן הסתם איז זיין פארטנער אין crime וואס זיצט לעבן אים מסתמא אויך מותר אזוי ווי אים. so האבן מיר געהאט יעצט צוויי פלעצער ווי מ'זעט די הלכה, סיי לגבי די פעסער און סיי לגבי די רינגלעך. ואיצטריך דרב נחמן ואיצטריך דריש לקיש, מ'דארף האבן סיי רב נחמן ביי די רינגל, סיי ריש לקיש לגבי חבית. אי מדרב נחמן, טאמער ס'וואלט נאר געווען די הלכה פון ר' נחמן אז מ'קען מיקל זיין ווען ס'איז אריינגעפאלן אין ים ביי א רינגל, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, הני מילי ווען איז דאס געזאגט געווארן עבודת כוכבים, דאין לה מתירין, היות זעהן מיר אז עבודה זרה איז אזוי הארב ס'איז קיינמאל נישטא קיין היתר, האט ר' נחמן מיקל געווען okay מ'זאל נישט פארלירן די גאנצע תערובות ביי עבודה זרה ווייל there's no way out, פארליר נישט אלעס, קען מען מיקל זיין, אבל תרומה ס'איז נישט אזוי שלעכט, דיש לה מתירין, לאמיר געדענקן תרומה איז נישט available פאר די ישראל, ס'איז אבער available פאר די כהן, אויב אזוי לא זאל מען עס נישט מיקל זיין דורך דעם וואס איינס איז אריינגעפאלן ביי די ים, נאר וואס דען, נעם די תערובות, פארקויף עס פאר די כהן, deduct די חלק פון די תרומה וואס האסט anyway געדארפט געבן מיט מתנה, זאל ער עס עסן רואיגעהייט, זאל די כהן מאכן א שבע ברכות פאר זיין משפחה, און פערטיג. ווי מיט ריש לקיש, טאמער וועט מען נאר ברענגען די שאלה פון ריש לקיש לגבי די חביות, על איך זאגן דארט האט מען מיקל געווען ווען איינס איז אריינגעפאלן, און איך גיי זאגן אז דער וואס, איך גיי מיקל זיין זאגן דער וואס איז אריינגעפאלן אין ים איז מסתמא געווען דער וואס איז אסור, הוה אמינא וואלט איך געמיינט, חבית דמינכרא נפילתה, א פאס דער איז א big splash, גייט יעדער איינער וויסן אה ווייסט פארוואס מען האט יעצט מיקל געווען ווייל איינס איז אריינגעפאלן אין ים, אויב אזוי נעם איך אן מסתמא דאס געווען של איסור. אבל טבעת דלא מינכרא נפילתה ווען די רינגל פאלט אריין אין ים nobody knows, לא קען זיין מען וועט נישט מיקל זיין, מען גייט נישט וויסן אז ווייל איינס איז אריינגעפאלן פאר דעם איז מען מיקל, ממילא דארף מיך לאזן אין א חידוש צריכה אז ביי ביידע גיי איך מיקל זיין ווען ס'איז דא צוויי. אמר רבה, האט רבה געזאגט לא התיר ריש לקיש, ריש לקיש האט נישט מתיר געווען די rest, אלא חבית דווקא א פאס דמינכרא נפילתה, ווייל דער איז א big splash יעדע איינער גייט באמערקן, א פאס איז אריינגעפאלן אין ים פאר דעם קען מען מיקל זיין. אבל תאנה, א תאנה פון תרומה וואס האט זיך אויסגעמישט מיט תאנים של חולין און איינער פון זיי איז אריינגעפאלן פון די געמישאכטס אריין אין ים אריין, לא גייט ריש לקיש נישט מתיר זיין ווייל ס'איז אזא קליינע זאך זעט מען נישט אז עפעס איז געפאלן, מען וועט נישט וויסן אז די נפילה ווייל איינס איז אריינגעפאלן איז די סיבה פארוואס מען איז מיקל. ווייל לכאורה אויב איז מען מחמיר ביי די תאנים, וואלט מען לויט די שיטה געדארפט מחמיר זיין ביי די רינגל אויך, right? וואס איז די סברה פון די תאנים וואס מען דארף מחמיר זיין? There's no splash, it's not noticeable. א רינגל איז נאך ווייניגער א splash ווי א תאנה, לכאורה וואלט מען אויך געדארפט מחמיר זיין ווייל ס'איז נישט מינכרא נפילתה. אבער א אינטערעסאנטע זאך, די רמב ם שרייבט להחמיר, בדרך כלל שרייבט ער להחמיר, אבער ביי די טבעת איז ער מיקל אזוי ווי ר' נחמן, so ביי די תאנים איז ער מחמיר, ביי די תאנים איז ער מחמיר און ביי די רינגל איז ער מיקל, לכאורה זעט עס אויס ווי א סתירה צווישן די רמב ם. זאגט די רשב א, even though א טבעת איז זייער קליין און ס'האט נישט קיין גרויסע splash, but you feel it in pocket, די pain, אדם ממשמש בכיסו בכל שעה, מען ווייסט זייער גוט ווען א רינגל פאלט אריין, ממילא it makes. אלס הפסד מרובה. הפסד מרובה, אלס pain, it's ניכר, ווען די רינגל פאלט, נישט אלס רוב, והיות ס'איז, it's a no, אפילו איז געווען א גרויסע splash ביי די פאס, ביי די רינגל גיי איך זאגן ער גייט געבן אזעלכע קולות ווען די רינגל פאלט אריין, ווען and especially ווען די מאן האלט עס גייט די ווייב מאכן גרעסערע קולות, מילא גייט יעדע איינער וויסן, סגייט זיין זייער היכר, יעדע איינער וועט שוין וויסן אז ס'איז טאקע אריינגעפאלן, פארדעם האט מען מיקל געווען, די קולות are gonna overpower, it's make much more waves than די big barrel אריין אין די splash. קענסט פרעגן any פרוי, זאלסטו פרעגן וויפיל לעפלעך איז דא אין די הויז וועט זי נישט וויסן, וויפיל עפלעך איז דא אין די הויז וועט זי נישט וויסן, אבער די רינגלעך וועט זי וויסן פונקטליך וויפיל ס'איז דא אין די הויז, ממילא דאס איז די חילוק צווישן די רינגל און די טייטל. רב יוסף אמר, רב יוסף זאגט אפילו תאנה. כנפילתו כך עלייתו. ריש לקיש גייט מיקל זיין אפילו ביי די תאנים וואס נישטא קיין splash, ווייל אזוי ווי וויאזוי איז עס געווארן אסור? ווייל איינס של איסור איז אריינגעפאלן. אוי וואס איז געשען? א רינגל א תאנה איז אריינגעפאלן של איסור צווישן די של היתר. די זעלבע זאך, אוי וואס איז געשען? ס'איז געווארן מותר, אוי איינס איז אריינגעפאלן אין די ים. אויב אזוי די מקווה נייעס איז סיי ביים אריין סיי ביים ארויס קען מען גייט ער מיקל זיין ביי ביידע. אמר רבי אלעזר, חבית של תרומה שנפלה במאה חביות, א פארמאכטע פאס פון וויין וואס איז אריינגעפאלן צווישן 100 אנדערע פעסער פארמאכטע פעסער פון חולין, איז יעצט איז דא א שאלה, זענען דא אלע דבר חשוב, זיי ווערן נישט בטל, ס'איז א דבר חשוב, ס'איז דבר שבמנין, איז די הלכה פותח אחד מהן, מען מעג אויפמאכן איינע פון די פעסער און דורך דעם אראפנעמען די חשיבות פון די פאס, ווייל again, once it's open it starts to disintegrate, right? ס'הייבט אן צו וועפן, ממילא איז עס בטל במאה. ונוטל הימנו כדי דמיה, ער נעמט ארויס די value equal to די פערסענט פון תרומה וואס איז אויסגעמישט אין די פאס, דא גייט זיין one of one hundred and one, דאס גייט ער געבן פאר די כהן, ושותה ער קען טרינקען די אנדערע וויין וואס איז דא אין די פעסער, פון די פאס, אבער די אנדערע פעסער בלייבן אסור. again, די פאס האסטו גע'כשר'ט דורך דעם וואס דו נעמסט ארויס די דמעה, די דמעה, די די די, נישט דמעה, וואס איז די ריכטיגע ווארט? ני. דמאי. גייסט ארויסנעמען די חלק פון די מאי וואס דו ווייסט נישט וואס ס'איז, וואס? you don't know what it is, גייסט דאס געבן פארן כהן, מיט דעם האסטו עס גע'כשר'ט. יתיב רב דימי וקאמר לה להא שמעתא, רב דימי געזעצט און געזאגט צו די צו די פסק, און אמר ליה רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט, גמע ושתי קא חזינא הכא, איך זעה דא האסטו א נייע פאטענט פון גמע ושתי. וואס? ווייל נישט, די פאס איז געווארן מותר. האט ער געפרעגט אבער לויט דיך קומט אויס אונז האבן א פאטענט צו כשר'ן, דו האסט דא מתיר געווען לכתחילה, קענסט שלינגען פון די גאנצע געמישאכטס. מ'קען נישט אזוי טון לכתחילה, אונז ווייסט מען לכתחילה מבטל זיין א איסור איז א real problem. אויב ער מאכט אויף איין פאס און ער מעג טרינקען, וויאזוי זאגסטו די famous פסק חביות סתומות ווערן נישט בטל? ס'איז נישט אמת, ס'איז יא דא א וועג. אלא נאר וואס דען איינער זאגט נפתחה אחת מהן, אויב איינער פון זיי האט געפאפט, לאמיר זאגן ס'איז געווען אין די freezer און די דעקל איז אראפגעפלויגן, איז נוטל הימנו, דעמאלטס איז געשען פון זיך אליינס, נוטל הימנו כדי דמיה קען ארויסנעמען א חלק וויפיל ער האט געדארפט וויפיל ס'איז געווען די ספק, ושותה ער קען ענדיגן די rest פון די פאס. אבער די אנדערע פעסער גייען בלייבן אסור, ס'איז נישט דו האסט מבטל געווען איסור לכתחילה, ס'איז געשען אליינס, ממילא אז ס'איז געשען אליינס גייט מען דיך מתיר, אזוי ווי מ'האט געשמועסט לגבי די ים, ס'איז אריינגעפאלן אליינס, נישט אז דו האסט אריינגעווארפן אין ים אריין. ווייל איין מבטל איז לכתחילה, דאס זאגט ער, איין ווייל א דבר שבמנין ווערט נישט בטל. קענסט עס נישט טון בידיים, קענסט עס נישט טון מיט א כוונה. ווייל אויבן האט מען געשמועסט ווען איינס איז אריינגעפאלן אין ים זענען אלע מותר. פארוואס דא זאל מען נישט זאגן איינס האט זיך אויפגעמאכט זאלן אלע יעצט ווערן מותר, אלע פעסער ווערן מותר. so תוספות אויבן ענטפערט די היתר פון די גבי די ים איז היות איינס איז אריינגעפאלן, די איינס וואס איז אריינגעפאלן איז נאבד לגמרי. ס'איז מער נישטא, it's not, דו קענסט עס נישט צוריק נעמען, פארדעם זענען אלע מותר. מה שאין כן דא, even though ס'האט זיך געטשעינדזשט די מציאות, אבער די איסור איז נאך דא אויף דער וועלט, די איסור איז דא, ממילא בלייבן די אנדערע אסור ווייטער. אמר רבי אושעיא, חבית של תרומה, א פארמאכטע פאס פון תרומה, שנתערבו במאה וחמישים חביות, וואס האט זיך אויסגעמישט אין 150 אנדערע, אבער, ונפתחו מאה מהן, 100 פון זיי פאפט. האבן זיך אליינס אויפגעמאכט, נישט דו האסט עס אויפגעמאכט, ס'האט זיך אליינס אויפגעמאכט, נוטל הימנו כדי דמיה גייט ער נעמען וויפיל ער דארף געבן פארן כהן, איינס פון די 150, right, one of the hundred fifty one, ושותה און ער קען טרינקען די וויין פון די אנדערע פעסער, אויב ער וויל, קען ער נעמען איין גאנצע פאס און זאגן דא האסטו דאס פארן כהן, דאס איז פאר דיין דמיה, פאר דיין דמאי, און ער קען טרינקען די אנדערע 99 גאנצערהייט. אבער ושאר, די אנדערע 50 וואס זענען נאך אלץ פארמאכט, אסורין עד שיפתחו בלייבן אסור ביז ס'וועט זיך אליינס אויפמאכן, ווייל לא אמרינן איסורא ברובא איתיה, איך זאג נישט אז די איסור איז געווען אין די אנדערע 100 וואס האבן זיך אליינס אויפגעמאכט מ'זאל קענען זאגן אה דאס איז פאר די רוב און מ'זאל מתיר זיין אלע אנדערע, נאר כ'האב נאך אלץ מורא קען זיין די תרומה איז ביי די 50 וואס זענען נאך פארמאכט וואס ווערן נישט בטל און ס'איז אסור פאר א זר. so רב אושעיא דינגט זיך אויף רב וואס האט געזאגט עמוד א' ביי די פאל פון 100 רינגלעך וואס האט זיך אויסגעמישט א רינגל פון א גוי וואס מען צוטיילט עס אין צוויי groups 60 און 40 אז איך פארלאז מיך אז די איסור איז מסתמא אין די רוב ער דינגט זיך מיט די יסוד. געשטאנען אין די משנה אלע זבחים אלע קרבנות וואס האבן זיך אויסגעמישט מיט א איסור'דיגע קרבן הרביה והנרבעה א בהמה וואס מען האט געטון א עבירה וכו' במקצה מען האט מייחד געווען פאר עבודה זרה מען האט געדינט פאר עבודה זרה באתנן ומחיר, בכלאים ובטריפה וביוצא דופן איז די הלכה ירעו עד שיסתאבו און נאכדעם קען מען עס פארקויפן. זאגט די גמרא בשלמא כולהו לא ידעינן פארשטיי איך וויאזוי עס קען זיין א מציאות ס'זאל זיך אויסמישן ווייל א בהמה וואס מ'האט געטון א עבירה מ'האט זיך געבוקט דערצו אדער מ'האט עס מייחד געווען פאר עבודה זרה there's no physical change צו די בהמה קען זיך עס אויסמישן אבער אלא האי טריפה, טריפה מיינט there is a traumatic injury to it היכי דמי וואסערע סארט injury קען מען דא רעדן אי ידיע ליה אויב ער ווייסט וואס ס'איז לאמיר זאגן ס'פעלט א פיס יא עס פעלט א פיס אז ס'ווערט א טרייף אדער ס'דא א לאך אין קאפ. אריין אין מח אריין, דעמאלטס ליתיב ולישקליה, take it out from the bunch און די rest איז מותר. אי לא ידע ליה, אויב ער ווייסט נישט אז די בהמה די טרייפה איז דארטן געווארן אויסגעמישט, מנא ידע דאיערב, ווער זאגט ס'האט זיך בכלל אויסגעמישט? איז אמרי דבי רבי ינאי האט מען געזאגט אין בית מדרש פון רבי ינאי, הכא במאי עסקינן, כגון דאיערב נקיבת הקוץ בדריסת הזאב. ס'האט זיך אויסגעמישט איין בהמה וואס האט געהאט א לעכל דורך א splinter, וואס ס'מוז נישט זיין ס'איז דורך א טרייפה, it didn't go into the internal organs פון די body, ס'איז נישט קיין בעל מום וואס גייט בלייבן permanent, ס'גייט זיך אויסהיילן, versus א בהמה וואס איז געווארן באקומען א injury פון א וואלף וואס מאכט עס יא פאר א טרייפה. so די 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 נישט נאר די די ס'ווערט א טרייפה דורך דעם וואס ער צורייסט עס, אפילו ער מאכט נאר א injury מיט די נעגל איז די די שוויץ די שמוץ פון די נעגל איז אזויפיל germs דאס אליינס גייט מאכן א א slow slow טויט, ס'וועט זיך אויסציען און ס'גייט eventually ווערן פאר א טרייפה. איז יעצט האסטו צוויי, so פון דרויסן לכאורה קען מען נישט זעהן די חילוק צווישן די צוויי injuries, ממילא דאס איז די צומישאכטס וואס איז יעצט געשען. וואס איז די חילוק? ער ווארפט אריין, האט זיין האט זיין סם ביי זיין נעגל. כ'מיין ס'איז, יא אבער א raccoon האט נישט קיין סם. ס'איז מער לכאורה אזוי ווי germs, א באקטעריע, שמוץ, נישט ריין, rabies. ס'איז יא, דאס איז די שאלה, דאס איז די ספק. ווייל ס'האט זיך אויסגעמישט די splinter מיט די סארט טומאה. לאמיר זען, לאמיר זען. so ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט א צווייטע תירוץ, נישט אז ס'האט זיך אויסגעמישט די צוויי, נאר דאיערב כגון דאיערב בנפילה. די משנה רעדט זיך, די בהמה וואס איז כשר האט זיך אויסגעמישט מיט א בהמה וואס איז אראפגעפאלן פון דאך, וואס מ'קען נאכנישט זען די טרייפות, די פסול וואס איז דא געשען. so א בהמה וואס איז אראפגעפאלן פון די דאך און קען נישט שטיין, איז א ספק טרייפה, אויב מען האט עס גע'שחט'ן פאר 24 שעה וואס ס'איז געפאלן, איז עס אסור אזוי ווי א טרייפה אפילו אויב מען האט געטשעקט נאכדעם און מען האט נישט געטראפן קיין סימן טרייפה, ווייל לכאורה עפעס internally האט זיך דארטן צובראכן. אז אויב האט די בהמה זיך פארזוימט 24 שעה פאר די שחיטה און נאכדעם האט מען געטראפן עס איז נישט קיין פראבלעם איז עס מותר, that's not a issue. אויב אזוי, אויב דער וואס איז אראפגעפאלן האט זיך אויסגעמישט מיט בהמות וואס זענען כשר, דארף מען עס לאזן פאשען און אויסלייזן, מען קען עס נישט פארקויפן פאר אפילו פאר דעם מין קרבן און אזוי מקריב זיין אלע, ווייל מען טאר נישט אריינברענגען א ספק טרייפה אין די עזרה, ממילא קען מען דאס נישט טון. עס איז מעגליך אז ווען די געשעכטן די בהמה וואס איז געפאלן, even though עס איז נאך א מעת לעת, וועט מען נאך אלץ טרעפן ס'איז א טרייפה, איז עס א פראבלעם. די ש"ך אין יורה דעה, אין סימן קי סעיף ס"ו, ער ברענגט פון דא א ראיה אז מען איז נישט מתיר א איסור אלץ א ספק ספיקא, וואס משה האט פריער געפרעגט אויב מען קען עס מברר זיין דורך בדיקות, אונז האבן דא אונזער שוחט ער קען עס ווייזן, ווייל טאמער נישט קענסטו אלע יעדע שאלה פון א טרייפה קענסטו מתיר זיין אלץ א ספק ספיקא. איין ספק ווער זאגט די בהמה איז געפאלן, ווער זאגט ס'איז בכלל געווארן א טרייפה, number two א בהמה וואס איז געפאלן וואס ווערט א טרייף, אבער ווער זאגט אז דאס איז די בהמה וואס דו נעמסט יעצט? ס'האט זיך דא אויסגעמישט. יעדע ספק, ספק ספיקא, א בהמה ספק ספיקא וואס קען זיין ס'איז א פסול, ס'איז אראפגעפאלן און ס'האט זיך אויסגעמישט מיט די אנדערע, קען זיין ס'איז א טרייפה און קען זיין ס'איז די בהמה. לכאורה לויט דעם וואלט מען געקענט מתיר זיין, ממילא זאגט די ש"ך מ'קען נישט מיקל זיין אויף אזא אופן. פרעגט די גמרא, נפילה נמי נבדקה, אפילו ס'איז געפאלן קען מען אויך טשעקן, זעהט טאמער ס'קען וואקן, און אויב ס'קען וואקן איז עס כשר, ס'איז ראוי פאר א קרבן. זאגט די גמרא, קסבר ריש לקיש האלט אז עמדה, אויב איז עס אויפגעשטאנען גלייך נאך די נפילה, דארף מען ווארטן צריכה מעת לעת דארף מען ווארטן 24 שעה פארן שעכטן. הלכה, אויב ס'איז געגאנגען נאכן פאלן, ס'וואקט, נישט ס'האט זיך אויפגעשטעלט, יא פריער געשטאנען אויפגעשטעלט, יעצט איז הלכה ס'איז געגאנגען צריכה בדיקה דארף מען עס בודק זיין נאך די שחיטה צו וויסן ס'איז נישטא קיין סימני טריפות ווייל די הליכה אליינס איז נישט גענוג צו זאגן מיט א זיכערקייט אז ס'איז נישט קיין טריפה. אזוי האלט רב חייא בר אשי דארט אין חולין און ממילא קען איך נישט מקריב זיין אלע קרבנות און בודק זיין ווייל היות ס'איז דא א ספק טריפה אין די תערובות again קען מען נישט אריינברענגען א ספק טריפה אין די עזרה פאר א קרבן וויל איך עס נישט האבן. רב ירמי' אמר, די דריטע תירוץ כגון דאיערב בולד טריפה, נישט אז די בהמה איז א ספק טריפה, נאר די בהמה האט זיך אויסגעמישט מיט א קינד וואס איז געבוירן געווארן נאכדעם וואס די מאמע was confirmed א טריפה, ורבי אליעזר עס גייט אזוי ווי רבי אליעזר דאמר וואס רבי אליעזר האלט, ולד טריפה, even though ער קען, די קינד אליינס איז נישט קיין טריפה, לא יקרב לגבי מזבח, ס'איז פסול פאר די מזבח, היות די ולד טריפה איז א similar צו אנדערע בהמות, ער קען גארנישט דערקענען, אויב אזוי דארף מען לאזן אלע פאשען און לאזן שטארבן. קומט אויס אונז האבן דריי תירוצים, די ערשטע איז געווען ס'האט זיך אויסגעמישט א לאך דורך א splinter מיט א לאך דורך א וואלף, right, דורך א חיה טורפת, ביידע זעען אויס די זעלבע אבער איינס איז א טרייפה און איינס גייט זיך אויסהיילן, די צווייטע איז אראפגעפאלן פון די דאך און איך ווייס נישט אויב עס איז א טרייפה אדער נישט, איך קען עס נישט בודק זיין און איך קען עס נישט אריינברענגען אין די עזרה ווייל עס איז א חשש אפשר איז עס א טרייפה, און number three ס'איז א ולד טרייפה און ס'איז אזוי ווי רבי אליעזר. זאגט די גמרא, כולהו כרבי ינאי לא אמרי, ריש לקיש און רבי ירמי' האבן ביידע נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רבי ינאי. ווייל ביי נקיבת הקוץ לדריסת הזאב, מידע ידיע, זיי האלטן אז it's such a obvious difference אין injuries, א splinter, אפילו א גרויסע splinter, versus א לייב וואס האט צוריסן צו א וואלף, האי משך, ווען ס'קומט פון א וואלף, ער לייגט אריין די נעגל און ער רייסט, יא אויב אזוי איז עס א אויסגעצויגענע ריס, it's very not similar צו די צו די פון א splinter. והאי עגול, דו האסט א שפיז, איז עס א רינדעכדיגע זאך, דו קענסט זען די חילוק זייער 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 קלאר. so פאר מען גייט ווייטער זעהן מיר דא, ס'דא זאכן אז אויב מ'טראכט אריין אין די מציאות, קענסטו זעהן א חילוק, וואס האט דא צוריסן, וואס האט געמאכט דא די טרייפה, איז עס א וואלף צו איז עס א splinter. מ'דארף נישט זיין קיין גרויסע בעל רוח הקודש, אסאך מאל מ'טראכט אריין קען מען זעהן right away. so אין ספר פון די הרהור עילאה ברענגט ער אז בשעת רבי שמואל אורבאך, דער זון פון רבי שלמה זלמן, דער עלטסטער זון, איז געווען אמאל אלס בחור שבת נאכמיטאג ביים טאטן אינדערהיים, און א שליח האט געקלאפט אויפן טיר פון טשעבינער רב, ער וויל בארגן א שלחן ערוך אורח חיים. יא, simple request. האט דער רבי שמואל געגעבן די שלחן ערוך, און ער זאגט, זאג פארן טשעבינער רב אז דער בוטשאטשער רב איז מתיר. that was the message. דער שליח האט אים אנגעקוקט ווי ער איז אראפ פון די לבנה, האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס ער רעדט. קומט אן צום טשעבינער רב, זאגט איבער אז דער בחור שמואל האט געזאגט אז דער בוטשאטשער רב איז מתיר. האט דער טשעבינער רב איז ארויס פון התפעלות און האט אויסגערופן, שמואל, שמואל, ס'איז א שאד ביסט נישט קיין חסיד, ווען ביסט א חסיד וואלט מען געזאגט ביסט א בעל רוח הקודש. האט ער מסביר געווען אזוי, האט ער מסביר געווען, רבי שמואל האט געמאכט אזא חשבון, ער האט געכאפט אזוי שנעל, ער האט אליינס געמאכט א חשבון, זאגט ער, ס'איז זיכער טשעבינער רב האט א שלחן ערוך מיט אלע מפרשים, אבער ס'איז געווען דאמאלס ארויסגעקומען זעט אויס די שלחן ערוך מיט די בוטשאטשער רב'ס די אשל אברהם פירוש, און די אלטע האבן נישט געהאט, האט ער פארשטאנען די בוטשאטשער די טשעבינער רב האט נישט די אשל אברהם, so ממילא זוכט ער עפעס א פסק פון בוטשאטשער רב. ס'איז א חסידישע מיט טשעבינער רב געווען א חסידישע איד, האט ער געמאכט א חשבון וועלכע שאלה קען יעצט זיין נוגע שבת נאכמיטאג, מסתמא איז עפעס א שאלה פון שלש סעודות, וואסערע שאלה קען זיין פון שלש סעודות ווי ס'דא א אינטערסאנטע פסק פון בוטשאטשער רב, ס'איז אזוי, ער האט א אינטערסאנטע חידוש דער בוטשאטשער רב, ער זאגט אויב איינער וואשט זיך לחם משנה פאר מוציא פאר שלש סעודות, און דער צווייטער מענטש וויל זיך נישט וואשן, ער האלט נישט יעצט ביים עסן די סעודה, און שפעטער גייט נישט זיין קיין לחם משנה, קען ער יוצא זיין דורך ענטפערן אמן די לחם חיוב לחם משנה, אזוי זאגט די בוטשאטשער רב פון דער ערשטער וואס האט געמאכט די ברכה, so ס'איז א היתר פון בוטשאטשער רב, האט ער געזאגט איך האב זיך יעצט געהאלטן ביים וואשן, איך האב זיך נישט געוואלט וואשן, איינער האט זיך דא געוואשן, האב איך געוואלט וויסן אויב מ'קען יוצא זיין די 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 לחם משנה מיט די פסק. ער איז נתפעל געווארן אזוי ווען מ'טראכט אריין און מ'מאכט א שנעלע יעדן איינער לויט זיין מדריגה, אבער טייל ווילן נישט accept ן so okay וואס קען מען טון. נאו כריש לקיש לא אמרי רב י. כ'הער נישט. יא, דאס איז די חידוש פון א פסק, וואס כ'האב נישט געזאגט יוצא שלש סעודות, די לחם משנה, די לחם משנה חלק, קענסט נישט, מצוות שבגוף קענסטו נישט יוצא זיין. ער האט נישט מער. ער האט נישט קיין לחם משנה, so ער גייט, ער קען זיך וואשן שפעטער פאר מוציא אין א שעה ארום. נאר אן די לחם משנה, די לחם משנה חלק קען ער יוצא זיין מיט דעם פון א צווייטן. וואס זאגט דער רב נאך איך? ווייסט אז ס'דא וואס האלטן ווען מ'מאכט קידוש טאר מען נישט אה, אלס אוינער, יא, אבער נישט יעצט. זיי עסן יעצט די חלה. סתם אזוי ביי לחם, סתם אזוי ביי לחם משנה עסט ער פון די חלה יעצט. לאמיר גיין ווייטער. כי ריש לקיש לא אמר, רבי ינאי און רבי ירמי' האבן נישט געוואלט זאגן אזוי ווי ריש לקיש, ווייל קסבר זיי האלטן אז עמדה, טאמער די בהמה האט זיך אויפגעשטעלט איינמאל ס'איז געפאלן, אינה צריכה מעת לעת, דארף נישט האבן קיין 24 שעה, נאר מ'קען מאכן א check גלייך נאך די שחיטה and that's good enough. הלכה, טאמער ס'איז געגאנגען נאך די נפילה, דאס הייסט ס'האט גע walk ט, אינה צריכה בדיקה דארף מען אפילו נאך די שחיטה נישט בודק זיין. so איינמאל ס'האט גע walk ט, אויב אזוי איז נישט קיין שאלה, ס'איז זיכער נישט קיין טריפה. רבי ירמי' לא אמרי, ווייל כרבי אליעזר לא מוקמי, מען וויל נישט איינזעצן אזוי ווי רבי אליעזר אז ולד טריפה איז פסול למזבח, רבי חנינא בן אנטיגנוס דינגט זיך מיט אים, און אויך בדרך כלל פסק'ט נישט אזוי ווי רבי אליעזר, די גמרא דארט אין תמורה זאגט אז די שיטה פון רבי חנינא בן אנטיגנוס איז דרבנן, יחיד ורבים הלכה כרבים, האט מען נישט געוואלט פסק'ן אזוי ווי רבי אליעזר, ממילא פארשטייען מיר יעדן איינעם פארוואס ער איז אויפגעקומען מיט זיין תירוץ. מען דערציילט אז די אמרי אמת איז אמאל אנגעקומען צו א visit אין א certain שטאט, און א bunch פון גבירים האבן זיך גע'טענה'ט ווי דער רבי זאל איינשטיין, ווי דער אמרי אמת זאל איינשטיין, ווער זאל זיין דער בעל אכסניא. האט דער גערער רבי געזאגט אז מען זעט די וואך אין די פרשה, די שטיינער האבן זיך געדינגען, יעדער איינער האט געזאגט עלי יניח צדיק את ראשו. וואס איז געשען? ס'איז געווארן איין גרויסער שטיין און ס'איז מער נישטא קיין מחלוקת. לכאורה שווער, וואס האט מען פארדינט פון דעם? דער צדיק'ס קאפ קען נאר ליגן אויף איין location anyway, ער גייט נישט ליגן אויף אלע, וואס האט מען גע solve ט מיט דעם ס'איז געווארן איין שטיין? נאר וואס דען זעט מען דא א גרויסע יסוד. יעדע מחלוקת, יעדע וויכוח, יעדע חילוקי דעות, איז נאר ווי לאנג מען שלאגט זיך, ווי לאנג מען איז נישט באחדות. די second וואס מען איז באחדות, suddenly איז מען מוותר, issues become non issues, יעדע איינער איז זיך מסתדר, הכל על מקומו יבוא בשלום. ממילא ווי לאנג די שטיינער זענען געווען separate units, האבן זיי זיך געקריגט, אבער די second וואס איז געווארן אחדות איז שוין בטל געווארן אלע טענות. האט אים אלע גוט פארשטאנען די message, איך ווייס נישט ווער די lucky one איז געווען, קען זיין מען מאכט א גורל, אבער על כל פנים, מ'האט געמאכט די חשבונות באחדות, שוין נישט געווען קיין מחלוקת, on that note have a wonderful evening and thank you for listening. ער איז געגאנגען.